Tapasada rohanta, martangiang hita. Ale Debata nami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni sasude silehonlehon na denggan dohot silua na sanggam. Hami pasahat ma sian lehonmi tu hami haolnami tu Ho. Sai jagit ma i gabe uap na hushus di adopanmu. Pasupasu ma i jana jagaon, aso hami pargunaon haol on, patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni parlagutanmu dohot di portibi on. Sai ungkap ma rohanami marhite Tondimu, aso mur hami tanda silehonlehonmi tu hami, aso mur ringgas hami mandokkon terima kasih tu Ho, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, pinarbadia ma goarmu, ro ma harajaonmu, tulus ma rohamu, songon di banua ginjang, songon i muse di tano on. Lehen ma di hami panganonnami ganup ari sadari on, sesa ma dosanami, songon hami manesa dosa ni dongannami na mardosa di hami. Ulang pamasuk hami tu bagasan pandugaan, tapi palua ma hami sian pangago i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu.